Lapu abangke ilitum nokbe thong kangni adim lo. Lapen halapu abangke itum chomang nokbe atum kangni anghoi lo. Aphrang ingtui o-a he, amat la tovar kaselam pu ahut hedi, bang theng dakdak det lo. Ketongdunde asonte la ta pavedet. Pavedet. Okay. Angthek si avedet pu di? Angthek kapaveji aphan si bor-i lo ahut isi. Tongte. Bang atum he. Voting atum sitame, non malom sute, mai abang chengponpo lasi. Ladak la tarpaulin along kelang pen kangge di pati nang pen. Amen bang kali, bang van phli mati, bang phli, bang phli mati, kechengsi abangke, maka ontam sir lo, ontam sir api to abangke, la abangke, Tejok pu. Tejok pu di. Sopo si Thong Teron pen kamunpi lo Kari Kropi. Ladak abangke bang phli le. Thong Teron lapen ke Tejok pu, pen ke Thong apai amen abangke Thong Teron, api to abangke Kari Kropi. Lake bang phli. Dak ke Kari Kropi lo, Thong Teron lo, ke Thong Teron apo amen ke? Ontamse. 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 Tejok pu. Apai amen ke Tejok pu. Tejok pu. Lalu nanti pu abangke Karbi. Itum Karbi atum abang la abangke. Karbi atum lapu abangke. Lapu abangke lake chomang ari chupuna kokpo. Lapu abangke, lapu ke bang lihat ko. Lapu abangke Temen Borloi lapen Katep Nangjaram. Lake chomang atum lo. Bang phli amen lo la. Chomang ari chomang, chomang apin po do. Lapu abangke chomang atum apin po amen abangke lake Temen Borloi pulo lake. Lake api to amen abangke Katep Nangjaram. Katep Nangjaram. Aphan mati itum abangke non kove baida ningkan vang kami itum ke kove baida kajor kita itum chikimu nangkok, kove baida nangkok. Abangke pini itum abangke kapinchong kadi. Ha, ke thip thip dam pen hatang si kapinchong bor ke benda, tapi itum aningkan vang kami itum Karbi Anglong arat, bakal pinpo atum si klem klem le, ta ahormu abangke pinpo, Karbi atum kedo-an, Karbi arat an si klem le ahormu lo la. Kami kena kedamtang an abangke nelitum la pinpo rong anti klem konchot, kita nangke ingtang bom, ingtang bom, ingtang bom, ta pirthe along dang amonit an si nangke klem nangkok lo la. Lasi nang iphan an ako klem pon bom, pon si pon nangpo la. Temen Borloi la kapinpo lo, chomang Katep Nangjaram. Chor lo api to. Halaso kachingvai ahut latum dovek lo ya di. Tong ahut he. Atimo abangke lason helo. Ha, ke thip thip dam ahut arnam pen keplang rap arnam pen kevoi ahut he. Halaso si ladak Karbi atum pen chomang atum aphrang ke itum do rapet, thak rapet, korte muti asonsi itum ke do rapet, klem rapet. Laso si ambai aso ahut si tovar kepan rong, ha so ta non ta klem om lahai atum ni. Adak Teron rong pen Bey rong adak atovar kepan ason a system nangkok lo mati. Amat sa tovar nangpan lo, so tovar pan lo si chomang pen Karbi abangke. Pini ne alam chelong lo laso.